Наа чыл пайрамы улуғ кӱн, аны прайзы чидікпин сахтапча. Чахсы иртсе, чыл тооза андағох полар тіп киртінчелер чонда. Аннаңар ӱлӱкӱнні иптеп удурлирға кӱстенчелер. Че иң хынығ тус пасталча пайрамға тимненчетсе. Ибіркізі хайди ла чазалбинча. Асхыстағы чонға тоғыстапчаң кіннің тоғынҷылары даа пу кӱн тынағ тустарын тикке иртірбин, чайаачы кирекке сабылдылар. Мында хоостардаң пасха чылтырах ойнаҷахтар орын табарлар. Тоғыс орнын чазабызар сағыстар ам даа илееде. Оларны Тӱрчедең аал чуртағҷыларынаң пасха аймахтағылар паалап поларлар. Піди чонның кӧңнін кӧдірерге кӱстенчелер пу учреждениенің тоғынҷылары, ідӧк аймах синінде иртірілчеткен Наа чыл кӧзенексер тохлатча марығда араласчалар. Мында чарир аралазарға кем хынча хардаң принимать саларға, я. Тураны чазирға тастынның, пос тоғынчатхан чирде ідӧк чазирға, кем хынча лампочкалардаң, я, кем хайди сағынмалар. Анда оларның хоостыра прай тоғыс номинация кӧріл парған. Пу марығ тӧртінҷі хати иртче, чылнаң сай араласчылар саны ӧсче. Сыйых чыындызы даа пір синде турбинча. Пӱӱл прай чиңісчілерге 100 000 салковай кӧр салғаннар. Сағам марығ араласчылары тимнеп салған тоғыстарының сомнарын ызып пастабыстылар. Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищеде пу киректең тастыхти халбаан. Кӧзенектерінде хайдағ ла хоостар кӧрбессің, Наа чыл таңмазынаңар даа ун тутпааннар. Профессиональный училище чыл сай араласча аймах пасха Наа чылға чарыдылған марығларда. Анда піс олғаннарны кӧӧктірчебіс, олар постарының кӧңнілерінең араласчалар, хоостарды тап, интернеттең постары сағынмалчалар. Мындағ марығда піс уғаа хынып араласчабыс. Кӧңнілерібіс кӧдірілче Наа чылға, олғаннарның даа кӧңнілері кӧдірілче. Лампа, гирляндалар чарызы ибіркізі уламох нымахтағы осхас пол парча. Че пызыңнап чылтырапчатханын харасхыда ла кӧрерзің. Асхыста андағ орыннарның пірсі Устағ пастыхтар туразынаң ырах нимес чирде. Мында чар хазында ӧӧн сыбы турғызылған. Анаң хайдағ сіліг, ам магазинзер кір пар килдібіс, ам администрациязар кіргендӧк сіліг ёлка чылтырапча. А мында пеер килчеткенде, ниме, радио чоохтанча, а мында вообще пістің сіліг. Иртен иирде пістің пу набережныйда хайдағ-да сіліг полча. Наа чыл чағдапча, марығ узарадылча. Чурттарын, тоғыс орнын, ибіркізін кӧмес тее чарых, сіліг идібізерге сағынчатхан улус ам даа маңнанча анда аралазарға. Пічіктер 19 декабрьға теере алылар.